Vise-Prezidente Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste, Helder Vieira, hato'o lia hirak ne'e ba GMN, bainhira partisipa preparasaun ba eventu internasionál motocross ne'ebé hala'o iha Arena Dolok Oan Cristo Rei foin lalais ne'e. Ne'ebé tuir planu, Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste sei realiza tempu badak ho klase nivel internasionál durante loron rua, hahú husi loron 17 to'o loron 18 fulan ne'e, hodi selebra loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 23 tinan ne'e. Vise-Prezidente Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste, Helder Vieira, esplika, daudaun ne'e crosser sira komesa hala'o ona preparasaun molok partisipa eventu iha semana oin. Agora daudaun ita haree preparasaun ba latihan resmi, ida-ne'e kelas 250 grade A, lokál. Sei iha tan kelas ida internasionál, sei partisipa husi ita-nia crosser sira husi Indonézia no Austrália. Agora daudaun ita haree kelas lokál sira, pembalap timoroan sira ne'ebé maka agora halo preparasaun ba treinu, preparasaun ba panitia, ita haree daudaun kampu, maki book daudaun, iha preparasaun monta gate start no tanke rega ba kampu sira, ha'u espera katak 17, 18 de maio, ita sei halo rame fatin ida-ne'e. Crosser agora daudaun, rejistu ne'e 50 e tal ona. Mas klase ne'ebé mak atu lombakan ne'e hamutuk 13 kelas mak atu lombakan. Husi 13 kelas ne'e sei iha tan grade A, B, A, B, parese nivel to'o 20 e tal klase. Ne'ebé mak partisipa husi crosser ne'ebé mak agora rejistu daudaun ona 50 e tal. Ita hein tan, ita-nia maluk sira balu husi Indonézia no Austrália sei to'o tan mai halo kompleta ba eventu ida-ne'e. Feto iha, mas só ke feto ida de'it, ita hotu-hotu hatene ne'e, só feto ne'ebé mak bele kompete ho crosser sira seluk ne'e, só Selin Valentina de'it, restu ne'e mane hotu kedas. Kuaze kelas agora daudaun ne'e, kelas pemula mak barak. Ita haree daudaun agora forma iha agora daudaun garis start ne'e, ne'e mesak senior hotu de'it. I depois iha kotuk, kelas 85, ne'ebé mak agora halo preparasaun hela, depois de ida-ne'e treinu hotu, sira ne'ebá tama kedas ba segundu preparasaun ba treinu nian. Lista konfirmadu ne'e Indonézia na'in lima, ho Austrália na'in rua. Sira-nia tim iha ne'e, timoroan sira iha ne'e mak rejistu. Sira biasa ne'e, eventu hein antes loron rua tolu sira iha ne'e ona. Para sira hodi halo preparasaun ba treinu no bele toman iha kampu ida-ne'e. Eventu motocross tinan ne'e sei realiza tuir nivel internasionál, konta ho crosser sira husi rai-liur, hanesan nasaun viziñu, Austrália no Indonézia. David Gonçalves, GMN.